Wejherowskie Centrum Kultury to instytucja, która ma już dzisiaj 33 lata, ale 10 lat w bardzo profesjonalnym budynku, o którym marzyliśmy bardzo, bardzo długo, nie tylko my pracownicy, nie tylko artyści, ale także i mieszkańcy. Pani dyrektor jest osobą, która czuje wszystko to, co jest związane z kulturą. Ma duszę artystyczną. Więc stwierdziła, że ten obiekt powinien służyć ludziom. I cieszmy się, że tutaj mamy taką społeczność, która jest tak zaangażowana i potrafi to docenić. A ja doceniam rolę pani dyrektor. Statuetka, która stanowi wyróżnienie, jest nagrodą. Pokazuje, że wpisuje się pani w testament tego założyciela, idzie do pani rąk. Jako decyzja prezydenta, który ma ten zaszczyt, takie właśnie wyróżnienie pani przekazać, co czynię z największą przyjemnością.